Syalom man bandu kam kerina kekelengen kami. Meriah ukurta, malem ateta. Minggu enda ibereken Tuhan kesempaten man banta ikut kita ngorati Kata Dibata si menjadi renungan i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Kami lalap ngataken man banta, ayo semangat yang diberikan Tuhan kepada kita, jangan sia-siaken. Amin pe kai si man tangkelen si man ukurenta paksa enda seh kal gulutna, carilah Tuhan ketika Dia mau mendengarkan seruan kita. Carilah Tuhan ketika kesempatan itu masih boleh kita terima dalam hidup kita. Sebab Kata Dibata e pasti akan menuntun kita. Masalah akan selalu datang kepada kehidupan manusia, tapi kalahkan masalah itu dengan kuasa Tuhan yang menguasai hidup kita. Ula erkiteken masalah si reh man banta kita jauh dari Tuhan. Mari kekelengen kami kerina, la lit manusia yang hidup tanpa masalah. Masalah itu boleh datang terjadi kapan saja dan di mana pun, tapi firman Tuhan itu tidak akan sia-sia kepada setiap orang yang mau mendengar dan memeliharanya dan melakukannya di dalam kehidupan sehari-hari. Mari kekelengen kami. Ula sibuang-buang waktu, mari sipindo katole gegeh man Tuhan. Gelah arah penampat si berekenNa man banta, kita kerina semangat i bas ngorati Kata Dibata. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ajari kami tetap i bas kami ngaloken ras ndalanken kebenarenNdu. Sampati kal kami, Tuhan, sebab gegehNdu nge enda jadi gegeh man kami guna banci iembarken kami kata enda. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amen. Kekelengen kami kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda erpalasken Jakup pasal 4 ayat 1 seh ku bas ayat 6. Iogeken kami kata enda man banta kerina. I ja nari kin rehna perjengilen ras perubaten si lit i tengah-tengahndu? Si e rehna i bas kerincuhenndu nandangi kesenangen, si la erngadi-ngadi erperang i bas dirindu. Mengga atendu, tapi la idatndu, e maka munuh kam, lit sura-surandu, tapi la seh, e maka erjengil ras rubat kam. La idatndu si isura-surakenndu perbahan la ipindondu man Dibata. Janah adi ipindondu la idatndu, sebab erkiteken tujunndu la mehuli. Kai si ipindondu guna pesenangken dirindu saja ngenca. O kalak si erlua-lua i bas kiniteken, la kin itehndu maka adi erteman kam ras doni enda, kam jadi imbang Dibata? Ise ersura-sura jadi teman doni enda, ibahanna kap dirina jadi musuh Dibata. Ola iakapndu sia-sia si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Kesah Si Badia si itamaken Dibata i bas kita, ersura-sura gelah kita setia man baNa. Amin bage gia, belinen nge lias ate si iberekenNa asangken cemburuna. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, itulak Dibata nge kalak si meganjang ukurna, tapi man kalak si meteruk ukurna, iberekenNa lias atena. Enda me Kata Dibata si iogeken kami, janah i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, tema si ibereken man banta emkapen, setia man Dibata. Salam kekelengen, salam damai sejahtera man bandu kam kerina kekelengen kami. E maka itotoken kami kam si tetap setia bergabung i bas channel YouTube kami enda. Subuk perpulungen, subuk serayan Tuhan, ise saja ras i ja gia kam tading. Mejuah-juah Dibata si ngarak-ngarak kam kerina. Megegeh i bas pengarak-ngarak Tuhan, erpengarapen i bas lias ate Dibata si tetap ngarak-ngarak kegeluhenta. Minggu enda kekelengen kami ibabai kita kerina. Lako banci mengelola hati dan pikiran kita, menempatken posisi kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata i bas doni enda, perlu kal si inget bahwa kam ras aku adalah milik Tuhan. Kam ras aku adalah ciptaan yang spesial di mata Tuhan. Adi si inget e, pasti ikendaliken dirita. Geluhta enda la banci italuken salu kinata doni enda. Hidup kita, hati kita, sukacita kita, kekuatan kita tidak boleh dirampas oleh perbuatan dunia. Karena hidup kita bukan untuk dunia, tapi hidup kita di dunia ini untuk memuliakan nama Tuhan. I bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, sada hal si ipersingeti man banta emkapen. Perlu si inget janari kin sumber si erbahanca la dame pusuhta. ntah pe i bas Pustaka Si Badia ikatakenna, i bas Jakup pasal 4 enda ayat 1, sumber perjengilen e ja nari. Sumber perjengilen, sumber si erbanca mesui ateta, sumber penderitaan bagi hidup kita adalah ketika kita memberi hati kita, e mekapen merincuh kita nandangi kesenangen doni enda. Adi enggo lit kata-kata merincuh, berarti lebih daripada mau dan ingin. Lebih daripada merhat ras mesikel. Merincuh enda me tingkat atas i bas kita ingin memiliki satu-satu hal. Merincuh nandangi kesenangen doni. Adi kita merincuh enda, enda enggo bahaya kal. Adi la tersehi, dengan cara apapun akan kita lakukan. E maka i jenda ikataken, adina sura-surandu e la seh, adi keinginanndu e la seh, mengga atendu la idatndu, kai si lakokenndu rubat pe tahankenndu. Munuh pe lit jelma munuh, lanai ingetna Dibata, lanai ingetna keleng ate nggeluh selaku anak-anak Dibata. Em kalak si merincuh dingen mengga atena nandangi kesenangen doni enda. Kerina ilakokenna demi untuk meraih sebuah kesenangan dan kenikmatan dunia. Tidak ada saudara, tidak ada kawan, tapi kerinana banci jadi lawan untuk mencapai keinginan pribadi. Endam sura-sura doni jahatna. Perukuren, pemegita, pengenenta, kerina sudah dikuasai oleh iblis. Arah ja pe enda banci ia menjerat dan menjaring kita. E maka erkiteken si e ipersingeti i bas kitab Jakup enda, jika terjadi itu di dalam diri kita dan situasi itu mengikat kita, bebaskan diri kita dengan persekutuan yang hidup dengan Tuhan. Keluarlah dalam ikatan kesenangan doni si memperbudak kam. Uga carana? Emkapen carana. Ingat pilihan yang Tuhan berikan adi sioge i bas ayat 4. Tuhan tetap mengasih pilihan. Pilihan apa yang Dia berikan? Adi erteman atendu ras doni enda, kam musuh Dibata. Tapi adina kam erteman ras ikutkenndu sura-sura Dibata, kam jadi teman Dibata. Kam anak-anak Dibata, kam milik Tuhan. Adi kita milik Tuhan, tentu hidup kita dikendalikan oleh Tuhan. Tapi kalau hidup kita berteman dengan dunia ini, kita bermusuhan dengan Tuhan. Siapa sanggup bermusuhan dengan Tuhan? Tidak ada. Tapi adi bermusuhan kita ras doni enda, ipengasup Dibata kita guna ndatken kemenangen. E terbukti arah ja, ayat 5. Ibereken Dibata man bandu Kesah Si Badia gelah kam setia. Artina, kapan dan di mana saja pun kita akan selalu ditolong oleh kebaikan Tuhan. Ada jaminan melalui Roh Allah yang selalu beserta kita. Endam si iberekenNa man banta i bas ayat 5. E maka i bas tuntuten Dibata man banta setia, Tuhan menuntut kita setia, diberikan modal untuk hidup dalam kesetiaan bersama Tuhan. Ada jaminan, Kesah Si Badia si nemani kita. Si la kin siakap kita ngasup, tapi Roh Allah memampukan kita untuk sanggup melakukannya. E maka i bas ayat 6 tole ikataken man banta, adi ateta ngaloken lias ate Dibata, mari tunjukkan kesetiaan kita kepada Tuhan. Berjuang, megenggeng, hidup dalam iring-iringan kasih Tuhan. Adi ateta jadi budak doni enda, posisikan dirita jadi musuh Allah. Ikutken kesenangen doni. Tidak mengenal Tuhan. Kai datndu adi la tandaindu Dibata? La pe kukataken sieteh kai akibatna ketika kita memberontak kepada Tuhan. Tapi adi sipertemani Dibata keterkelinen nggeluh, enda jaminan yang Tuhan janjikan kepada kita. Saat ini juga kita memperoleh damai sejahtera. Iya. E maka kekelengen kami, erpalasken kata enda, setia man Dibata. Kai harus silakoken gelah kita nuduhken biak-biak setia man Tuhan? Yang harus kita lakukan adalah banci kita menikmati kesenangan doni enda si erguna man banta dingen bermanfaat. Tapi ula sempat seh rincuhna kam. Adi lebih kal rincuhndu, mengga atendu nandangi kesenangen doni enda. E prioritas utama man bandu. Lalap nge kita rubat ntah pe munuh, ntah pe la siangkan, erjengil ras si debanna. Tapi orang yang setia kepada Tuhan selalu membentengi perukuren, pengerana, pengenen ras pemegita, rikutken bagaimana Tuhan mau yang harus kita lakukan. Labo kerincuhen dagingta nandangi kesenangen doni. Jadi enda kerina si perjuangken sebagai bentuk kesetianta man Tuhan, megenggeng setia untuk menjalankan apa yang Tuhan kehendaki bagi kita. Setia di dalam beriman, berpengarapen, ras setia di dalam doa kepada Tuhan. Bage ka pe bentuk kesetianta man Tuhan emkapen, kita berjuang untuk selalu setia ngikutken sura-sura Dibata e i bas kegeluhenta alu tutus dingen sabar, alu megenggeng kita. Ula kita meganjang rukur, sebab kalak si meganjang rukur e alu gegehna akapna banci meraih segala impian yang ada di dunia ini. Ingat, tanpa seizin Tuhan apapun yang kita perjuangkan, boleh dan kapan saja bisa lepas dari kita. Tapi carilah apa yang bisa membuat kita senang dan membuat Tuhan senang, dan Tuhan izinkan boleh kita nikmati kesenangan itu dengan ersukuten tetap man Dibata. Kita tidak lepas dari ikatan persekutuan yang hidup bersama Tuhan. Enda me si ituntut arah kesetianta man Tuhan. Gelah ula kita kebablasan memakai hatita untuk doni enda kal ngenca, tapi tata kembali hati kita bagaimana kita berpaling kembali kepada Tuhan. Izinkan firman ini menegur kita, gelah kita semakin setia i adep-adepen Tuhan. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta kekelengen kami, lit dua si menjadi diskusita. Ogeken kami si pemena. Kai nge erbanca kalak Kristen megati la setia i bas erkiniteken man Dibata? Si erbahanca kita la setia emkapen erkite-kiteken manusia sering terjebak i bas sura-sura kesenangen doni. Keinginan daging si berkelebihan, seh maka melupakan Tuhan, bahkan menomorduaken kehendak Tuhan, tapi mengutamakan keinginan kesenangan si harus kita capai dan raih hidup di dunia ini. E erbahanca megati kita la setia i bas erkiniteken man Tuhan. Sura-surata leket mengga, seh maka la terjeng mengga ngenca, tapi merincuh kita ndatken kesenangan si itawarken doni enda. Adi e perayakenta, tentu kesetiaan beriman kepada Tuhan akan terjadi melanda kehidupan kita kerina anak-anak Dibata e. Nomor dua, kai si perlu sitingkatken guna ncidahken kesetianta man Dibata, subuk secara pribadi bage pe i bas perpulungen? Adi kai si perlu sitingkatken cidah kesetianta nina, tentu si pertama lebe. Kembalilah bagi kata kami ndai. Mulailah menata hati dengan baik. Mulailah menata hati sebagai anak Tuhan yang setia, patuh man Dibata. Ula kita sombong dalam mencapai apa yang kita inginkan. Satu dua kali kita boleh meraih apa yang menjadi impian kita. Sehingga ketika kita memperoleh, enda me dalinna manusia megati lupa diri, sombong, meganjang rukur. Ula kal kita sombong i adep-adepen Tuhan. Gegehta la lit kai pe ertina, kita hanya debu tanah. Tanpa ada roh yang Tuhan berikan kepada kita, tidak ada artinya hidup kita ini. La lit dalinna manusia sombong. E maka merendahkan diri kita, patuh kita man Tuhan, setia kita, sibereken kegeluhen perukuren ras waktuta untuk bisa meningkatkan kesetiaan iman kita kepada Tuhan. Janah kai si menjadi tekadta enda, kita jalankan. Gelah ula ngadi bas cakap ngenca, mate mburu bas cakap, tapi kertang bas perbahanen. Tapi uga maka enda terrealisasi dalam perbuatan apa yang sudah kita tahu kelemahan kita, yang membuat kita tidak setia, ya tadingkenlah e. Ciptakan suasana hati yang baru, suasana yang setia kepada Tuhan untuk patuh ras setia man baNa. Enda me si banci bereken kami, sempurnaken i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, sebab renungen enda masih banyak kekurangenna. Radu ras kita menyempurnakensa i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Tuhan Yesus memberkati, ras kita ertoto. Kami ngataken bujur Tuhan, sampati kal kerina perpulungenNdu, gelah banci kata enda menyemangati kami untuk setia di hadapan Tuhan. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.